Aşır Sədər Ömərdin səmrisin, ustaz qalın qolla səməs məngisin, tınşı maitin asıl jandar ayaulatın dağınızdır şəkirt derinin alğısın. Әлі есімде мектепке келгеніміз, келгеніміз сыныққа жақсылыққа таңырқап тұрғанымыз өзіміздің ұстазымызға сенгеніміз. Келерс қуаны біз дайын, ұйқым сен жайлы жұр дайын. Ай қара есімден ашады, қарсы алып бүн сайын. Мектебім өзіңді сүйемін, білімді Thank you.
бітті. Ұстаздар, мына мерекелеріңіз құтты болсын. Бастауыш мұғалімдердің бәріне алғыс айтамын. Неғылдың мына біріншіден төртке де отбасы оқытқан мұғалімдерге, қалған ұстаздарға да бәріңіздеріне көп көп рахмет. Осындай кішкентай неден үлкен жеткізгендеріңізге. Барлықтарыңызға осындай қуаныш бола берсін, қуанышқа жете беріңіздер. Ал енді мынау ұлдарымыз, қыздарымыз бастауышты аяқтап жатыр екен. Енді алдағы уақытта жоғарылатып оқуын жақсылап бітіре берсін, бестен оқысын балдар, қыздар. Мынау осындай өсіріп осындай оқытып отқан апайларына, ағайларына көп көп рахмет. Осылай өнерін көрсетіп жатыр, тамашалап жатырмыз. Рахмет. Өссін, өнсін, осы бал келешекте бір азамат болсын. Әрі қалдың болсын, әрі жақсы болсын. Құрметті ата-аналар, ұстаздар бүгінгі мереке құтты болсын. Мына балаларымыз үлкен жігіт болып, мына балалық шақты артқа тастап, енді жасөспірімдік жасқа жетіп жатыр. Мына басқан қадамдары құтты қадам бола берсін. Мына мұғалімдердің, ұстаздардың еңбегі жана берсін. Мұғалімдерге шығармашылық табыс тілейміз. Мына бастауышты оқыту оңай емес. Мына 42 әріпті үйретуші мұғалімнің 5 тал шашы әр күнде ағарады екен ғылыми зерттеулерде. Мұғалімдердің еңбегі жана берсін. Біздің екпінділіне осы балалардың ішінен үлкен дәрігер де шыға берсін. Ғалым да шықсын, мұғалім де шықсын. Тек балаларға бақыт тілейміз. Мұғалімдерге мың алғыс. Енді біздің мектептің осы бастауыш класс 4-ші сыныптың ата-аналарының атынан мұғалімдерімізге азғантай сыйлығымыз бар, соны табыс етуге рұқсат етіңіздер. Кенжегүл, ортаға шығып кетсін. Шәкірттерінің атынан, ата-аналарының атынан мың алғыс. Шығармашылық табыс тілейміз. Айбек апайымызға шығармашылық табыс тілейміз. Аман есен. Оқушы номинациясымен марапатталады. Дәл осындай Мәжит Сәкен жас есепші номинациясымен марапатталады. Дәл осындай Нұралиева Аруна жас әнші номинациясымен марапатталады. Досанұлы Ерасыл жас есепші номинациясымен марапатталады. Мереке Шаттық көркем жазу шебері номинациясымен марапатталады. Сәрсенбекұлы Нұрасыл алғыр оқушы номинациясымен марапатталады. Жандарханұлы Мирас алғыр оқушы номинациясымен марапатталады. Мырзаханқызы Дариға жас биші. Темірбек Дамир жас суретші номинациясымен марапатталады. Әділбекұлы Нұрғасыр жас спортшы номинациясымен марапатталады. Әділбай Әрсен жылдам оқу үздігі номинациясымен марапатталады. Сардар Данияр жас спортшы номинациясымен марапатталады. Әбдәкім Бағдаулет өнерлі жігіт номинациясымен марапатталады. Кенбаев Тасынбай жас биші номинациясымен марапатталады. Мырзаханұлы Данияр жас спортшы. Бекмолда Нұрғыз көркем жазу шебері номинациясымен марапатталады. Ермекбай Нұрдыш жас спортшы номинациясымен марапатталады. Асан Ұлжан салмақты оқушы номинациясымен марапатталады. Аз ғана оқушылардың сыйлығы бар.